Hah? Serangan artileri Rusia kembali mengguncang posisi pasukan Ukraina di kawasan hutan sekitar Pokrovsk, Kamis 31 Juli 2025. Beberapa personel militer Ukraina dilaporkan mengalami luka-luka akibat ledakan di area persembunyian mereka. Dalam rekaman yang diunggah ke Telegram, tampak sejumlah tentara Ukraina tergeletak di tengah hutan dengan luka parah dan sebagian di antaranya berusaha meminta pertolongan medis. Suasana mencekam tergambar jelas dalam suara rentetan tembakan artileri yang sebelumnya juga menghujani posisi mereka. Hingga kini belum ada informasi resmi mengenai jumlah korban maupun kondisi terbaru pasukan yang terdampak. Бостон, повтори, не пройшло. Это кто? Хто це? Хто говорить, хто говорить? Студент, перевірка зв'язку. Студент, братан, чую, заебись. Ти коли будеш? Бостон, Бостон, я Мурат. Це студент, перевіряє, коли буде поруч, він буде на тебе виходити, маєш бути з ним на зв'язку. Я прийняв. Плюс-плюс прийняв. Студент связь перевіряє. Кабик стоит. Ага. Дай подниму. Да не надо, братан. Братан, давай, пока нет, ничего не занесут. Дощ. Ні. Сюда? Чи дощ? Дощ, походу. Да, пожалуйста, да. Да. Дощ? Бля, непонятно. Что пиздец? А? Тихо, пацаны, тихо, пацаны, тихо. Студент на зв'язок. Шо нахуй? Бостон, повтори, не пройшло. Студент на зв'язок, як чути? Та хто нахуй? Хто це? Хто говорить, хто говорить? Студент, перевірка зв'язку. Студент, братан, чую, заебись. Ти коли будеш? Бостон, Бостон, я Мурат. Це студент, перевіряє, коли буде поруч, він буде на тебе виходити, маєш бути з ним на зв'язку. Я прийняв. Плюс-плюс прийняв. Студент связь перевіряє. То кабы пиздуй. Ага. Дай подниму. Да не надо, братан. Братан, давай, пока нет, ничего не занесут. Дощ. Ні. Сюда? Чи дощ? Дощ, походу. Да, пожалуйста, да. Да. Дощ? Бля, непонятно. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.